Siareli yw'n enw i, a dwi'n gweithio i Theatr Genedlaethol Cymru, a heddiw rydym ni yn mynd i ymarfer Cymraeg, ond drwy ddrama. Felly, ydyn ni'n barod? Barod. Felly'r peth cyntaf, codwch. Nawr ein bod ni wedi codi, ni am gerdded o gwmpas yr ystafell. A dweud, helo, siwmai. Helo, siwmai. Helo, siwmai. Helo, siwmai. Ond dim ffrind? Dim problem. Esgus. Esgus fod rhywun yna. Helo, siwmai. Helo, siwmai. Helo, siwmai. Dweud yn hapus. Ni'n neud e yn hapus. Helo, siwmai. Helo, siwmai. A nawr, beth am ei wneud yn drist? Dweud helo, siwmai yn drist. Drist. Helo, siwmai. Helo, siwmai. Helo, siwmai. Helo, siwmai. Da iawn. A'r tro yma, beth am ddweud helo, siwmai, neu bore da, nos da, prynhawn da, fel ein bod ni'n frenin neu frenhines. Fel ein bod ni'n brenin neu yn frenhines, iawn? O, bore da, helo, bore da, siwmai, bore da, helo, siwmai, bore da, neu prynhawn da, prynhawn da, a cerdded fel brenin neu brenhines. Brenin neu brenhines, king o queen. Cerdded fel brenin neu brenhines, a dweud prynhawn da, helo, siwmai. Da iawn. Nawr, yr un bach nesa, beth am ddweud helo, siwmai? Yn swyl, siai, yn swyl. Helo, siwmai. Helo, siwmai. Prynhawn da, helo, siwmai. Helo, siwmai. Da iawn wir. A dyna ni, y weithgaredd cyntaf. Dweud cyfarchion mewn emosiynau a teimladau gwahanol, ac hefyd cymeriadau gwahanol. Da iawn, nesa, rydyn ni am chwarae gêm. Ydych chi'n hoffi chwarae gemau? Gallwch chi chwarae'r gêm yma gyda'ch ffrindiau, eich teulu, eich cymdogion, unrhyw un. Felly barod? Da iawn. Enw'r gêm ydy, beth wyt ti'n hoffi ei wneud? Beth wyt ti'n hoffi ei wneud? Beth wyt ti'n hoffi ei wneud? Beth yw enw'r gêm? Beth wyt ti'n hoffi ei wneud? Yn gwmws! Nawr, dwi eisiau bod chi'n dyfalu beth dwi'n hoffi ei wneud. Barod? Beth dwi'n hoffi ei wneud? Dwi'n hoffi coginio. Da iawn. Nawr, beth mae'n ffrind i'n hoffi ei wneud? Beth wyt ti'n hoffi ei wneud? Beth dwi'n hoffi ei wneud? Dwi'n hoffi... Dwi'n hoffi tynnu lluniau. Ydw? Beth wyt ti'n hoffi ei wneud? Dwi'n hoffi... Beth dwi'n hoffi ei wneud? Dwi'n hoffi rhedeg. Ydw, da iawn. Beth wyt ti'n hoffi gwneud yn y bore? Yn y bore, dwi'n hoffi... Beth dwi'n hoffi ei wneud yn y bore? Dwi'n hoffi brwsio dannedd. Beth wyt ti'n hoffi gwneud yn y nos? Beth dwi'n hoffi ei wneud yn y nos? Dwi'n hoffi... Beth dwi'n hoffi ei wneud? Da iawn. A nawr gallwch chi wneud y gêm na adre, efallai eich bod chi'n hoffi
smwddio dillad, neu efallai eich bod chi'n hoffi darllen. Falle eich bod chi'n hoffi dawnsio. Gallwch chi chwarae'r gêm yma a dweud unrhyw beth yr hoffech chi. Ac yna, symud ymlaen i weithgaredd rhif 3. Y tywydd. Rydyn ni am actio fel ein bod ni'n cerdded drwy'r tywydd. Barod? Da iawn. Felly heddiw, mae'n heulog. Heulog. Felly ni'n mynd i gerdded fel ei bod i'n heulog. Braf. A ni'n mynd i rhoi yn sbectol ymlaen, sbectol haul ymlaen, sunglasses, sbectol haul, mwynhau'r heulwen. Da iawn. Braf, braf, braf. Ond, fori, mae fod bwrw glaw. Nawr, angen cerdded fel ei bod hi'n bwrw glaw. Na. Rhedeg bwrw glaw. Edrych am gysgod. Ymbarel gyda chi. Na. Y tywydd yn newid o hyd. Achos ddoe, oedd hi'n bwrw eira. Bwrw eira. Bwrw eira. Fel chi'n cerdded pan mae'n bwrw eira. Oer. Chi'n rhoi cot ymlaen. Oer. Da iawn, a dyna ni, gweithgaredd rhif 3 sydd cerdded drwy'r tywydd. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau y sesiwn bach ddrama byr yma, a gobeithio bod chi wedi dysgu ambell i weithgaredd bach newydd. Diolch!